Me parecía haber oído el suave galope de un unicornio. Mírala. ¡Oh! ¡Qué preciosidad! Pero cuánta celebridad. ¿Qué fue lo que le hiciste? Tal vez yo quiero lo que ustedes tienen. Que me crean real. Esto es Berg, y hemos defendido nuestro estilo de vida de peores cosas que tú. ¡Chimuelo! ¡Y miren quién está aquí! Esa voz, conozco esa voz. ¿Por qué me trajiste aquí? Sabemos las dos, claro, que hay una decisión que tomar. ¿No lo entiendes? No sé hacerlo. Pero no podemos huir de lo que somos, hija. Tienes que decirles que me liberen. ¿Pero deseas pagar el precio por esa libertad? Si tan solo trataras de entender que lo que hago, solo lo hago por amor. Oye, Descuida. No tienes que disculparme. Pero por favor, ya vete. no voy a dejar que nada te pase, chimuelo. Lo prometo. Ok. No hagas tantos movimientos. Para vivir así, pero no te digas. Porque la respuesta está aquí. Tranquilo. ¡No te resistas al miedo, hombrecito! There I was again tonight, forcing laughter, faking smiles, same old tired, lonely place. Walls of insincerity, shifting eyes in vacancy, vanished when I saw your face.